ГӀалица. ГьедигӀан Зугьра, таманаб гӀакълъин гӀалил гьабица. ТӀагьирил гъажалда хужал разигӀан, чангез бахъина нахъаде рикьо. Инсул минаялъул магӀна лъаларо, магӀишат лъикӀалъуй гочин гурони. Рагьтул кӀалтӀугӀадаб кӀудияб мегӀер рагӀуларин ТӀагьир тӀами цо гъали. Зугьра, дуда умумузул аби рагӀичӀищ? Бакъ къватӀи бецциян, рос хъулухълъиян. Росу ккаралдазе таватур буго, талихӀ кьоларилан рагӀичӀищ дуда? ТӀагьир, щибаб соналъ цавуца хвалел цалкӀа хургал тани талихӀ къиназул, цебе кьучӀал тӀамун тӀаде ракӀ рехун, тӀалаб рекӀун чӀа къа бахинчӀого. Дун чӀаго вукӀаго батӀияв чияс бетӀер бегьиларо дир минаялде, ТӀагьирил къаданиб къоно чӀвачӀого, чӀахъин биччайиларо, бичас биччана. Вихьисул кутака мина, керту баханиги рахӀги бортулеб. ТалихӀ къачӀухӀараб чӀахъи бихьулищ, пурцин махӀ тӀехьани тӀал бахъулеб. Зугьра, росу тун унев чи туснахъ вукӀуна. Дица чӀварав чийищ, я гъураб цӀайищ, такъсир бихьулъидал тамихӀ гьабулеб, талихӀ кьеяй, Зугьра, бице дир гӀайиб. ТӀагьир, дуда чӀвазе гӀайиб лъаларо, гӀантал рос ккеларо талихӀ бугелъул. ГӀакълу дагьаб бижи дур мунагь гуро, дармица къурай дун къотӀуде щвана. МагӀарул гьогьелги, гьуинаб лъимги, гьелъул къимат лъачӀев къея дармица. ЛъарагӀаде араз бикъун бачӀунеб бакъул унтилъ урхъунищин? ТӀагьир, гьулавуги, гьев вихьарабги, гьездаса батила унти бахунеб. Радал хӀалиянги, къаси чулкаги чорхое рекъолареб къагӀида буго. Дуе бокьун бачине лъарагӀавилан, лъикӀаб рецӀун кванан кепал росизе. Гьеб даража дуда, дир гъари Зугьра, гьаб дуго ванщабиккани бихьизе гьечӀо. Мун лъидацин бахъун лъун дур ракӀ бакъван къацандулей йиги габур чӀвачӀого. РетӀун камунищ, киниб тӀагӀунищ, ТӀагьир гӀоларго гури ятани. ГӀисинаб бакӀана дир хӀукъутӀизе. Доб чорсулги, зарул бакӀлъиги, НикӀалай унелъул арабин цадахъ. Данде нахъе гьадаб чӀвалеб къо, чӀахъаги инкъила къарабила къо. Зугьра, гьелъул хабар хадуб бице. Сордо унев вугин регулъи гьанже.